bei Carilux. Haut maache mir zesumme Kéiskuch. Dofir brauche mir ee Kilogramm wäisse Kéis, 200 Gramm Zocker, 6 Eeër, 100 Gramm Miel, een Téiläffel Bakpolver, 200 Gramm Botter an zwee Päckelcher Vanillzocker. Mir trennen elo dat Gielt vum Wäissen. Elo maache mir onse schéinen Eeschnéi. An elo vermësche mir den Zocker mam Ee fir e puer Minutten an dann geheie mer de Botter mat dobäi. Lo maache mir nach Miel a Bakpolver dobäi. An elo dat wichtegst, de wäisse Kéis. Zu gudder Lescht hiewe mir onsen Eeschnéi an onsen Deeg. Mir maachen onsen Deeg an ons Form an da kënnt e fir eng Stonn an engem virgehëtzte Schäffchen, dee op 180 Grad steet. Iwwer d'Nuecht hunn ech de Kéiskuch am Schäffchen ofkille gelooss. Dat ass den Endresultat. An dobäi wënschen ech iech ee gudden Appetit! Vergiesst wannechlift net mäi Kanal ze abonéieren a mir och nach dobäi e Like ze ginn. An dobäi wënschen ech iech nach eng Kéier ee gudden Appetit!